The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Changer ni 4, kum 2024, Zirtawpni a ni a. Chanchinthar a puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai. Tlangmi Imphal jail-a khum mi 11 hai chu zani zingkar khan Saparmeina Police Station-a inhlan an lo ni ta. Assam sawrkarin Class 1 officer hai ta dingin tuiinhliu thiem chu makmaw dingin dan thar a siem el thei. Mizoram Sinlung Hills Council inthlang chu Thlaphal ni 5 khin nei a ni ding. Jail sunga inthlirhranna um hlak chu Supreme Court-in suktawp dingin thu a lo insuo ta. Middle East buoina fe meka Israel rama um India mihai chu fimkhur taka khawsa dinga infui an nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Kuki-Zo tlangmi Imphal jail-a khum mi 11 hai chu zani zingkar khan Saparmeina Police Station-a inhlan an nih. Source-in a hril dana chun jail tanghai hi thla khat liem ta lai khan insuo zalen dinga um ta sa an ni a. Nisienlakhawm insuona ding rirungna remchang taka um thei naw leia la zuk insuo el lo niin a hril a. Thil tlung danga ding chun Meitei mi pahni hrien tanga um mek Thokchom Thoithoiba le Oinam Thoithoi hai chu zani zingkar bawkin hma tak khan him taka insuo zalen an ni ta. Thlaram ni 17-a inthoka hrien tang le ṭhuoi hmang ni ta Meitei pahni hai Superintendent of Police kuta zing dar 5 chara kha pek dawk fel an nih. Hi le inzawm hin Manipur Chief Minister N Biren Singh chun X fe thlengin thuziek a post a, Kangpokpi-a ṭhuoi hmang Meitei pahni hai chu him takin Manipur Police kuta an um ta. Mi pahni hai sansuok an nina dinga state le central sawrkar aiawha hmalatuhai popo lawmthu a hril a. Chuong lai zing chun Meitei pahni ṭhuoi hmanga um le Kuki-Zo tlangmi 11 hai hi inthlengtu niin unofficial source le update dang dang hai a suklang a nih. Manipur-a Ukhrul District-a pawl pahni hai kara buoina suok le inzawmin mipui helhaiin police station lut chilin an sum niin official hai chun Ningani khan an hril. Nilainia Ukhrul-a khuo le khuo inbeituona khan police pakhat ṭhangin mi pathumin thina an tuok a, midang tam takin hliem an tuok a, buoina hi ram inchuona leia tlung a nih. Pawl pahni hai inbeitu zing laia Ukhrul Wino Bazar-a police station hi mipuiin an sum a ni a. Ralthuom chi dang dang 9 mm pariet, INSAS rifle pakhat, AK-47 rifle pathum, 9 mm carbine pahni, SLR pakhat le Sten gun pakhat an lak hmang niin thulakna chun a hril. Hi buoina le inzawm hin ni khat sung district-a mobile internet suspend a nih. Mipui pungkhawm khawm khap a ni bawk a nih. Manipur-a hnam buoina fe meka police station sumna hi ṭum dang danga Meitei le Kuki-Zo biela a lo tlung ta hlak a. Tuta mi hi Naga hnamin an delna biel sunga a voi khat tlungna a nih. Ukhrul District buoinaa thina tlung le inzawmin Chief Minister N Biren Singh chun thina tuok sungkuohai ex gratia pek an ni ding ti thu a puong nghal a, hliem tuokhai khawm sawmdawl an ni ding thu a puong sa a nih. Changer ni 3, 2024 khan Hmarhai delna hmun tum tuma HSA Day voi 86-na hmang a nih. Program hmangna hi chi dang danga hmang a ni tawl a. HSA Day voi 86-na hi hmunpui Tuiṭhaphaia HSA campus-a khawm HSA Tuiṭhaphai Joint Headquarters buotsaina in hmang a nih. Hun hnia ṭhe niin hun khatnaa unit hai lam inelna huna hmang niin hun hninaa lawmman semna huna hmang a nih. Hun khatna hin Chief Guest-in Hmar Art and Culture Society chu Chief Guest-a hmang niin Guest of Honour-in Hmar Inpui Tuiṭhaphai Region le Chief Host-in HYA Tuiṭhaphai Joint Headquarters hmang an nih. Hun hninaa Hmar Inpui General Headquarters chu Chief Guest-a hmang niin Guest of Honour-in Pu Laldonlien Varte, General President HYA General Headquarters le Chief Host-in Pu George F Tullai, President HSA General Headquarters hai hmang an nih. Special Guest-a Hmar Women Association General Headquarters hai an ṭhang bawk. HSA General Headquarters President George Lalrosang Tullai-in Presidential Message an suonaa chun, ṭhuoitu hmasahai lungvarna le remhrietna lei chauin inchuklaihai ta dinga HSA chu ngir tlat a ni thu a hril a. Joint Headquarters hai hmalaknaa Hmar inchuklaihaiin engineering le law a thlawna inchuk theina dinga an hmalakna chu ropui le lawmum a ti thu a hril a. HSA thil tum lien tak chu inchuklaihai an hmakhuo ngaitu a ni leiin Joint Headquarters, Branch le Unit hotuhai nasa nawk zuola hma la dingin a fiel a. Hmar nau lekha inchuk nuom si, harsatna in a bawmhai chu tukhawma maksan el lova theitawp suo dingin fielna a siem bawk a nih. Hmun tin ram tina um HSA hotuhai chu hi pawl hi mani mimal hlawkna le ropui tumnaa hmang lova hnam hlawkna dinga ṭhang la dingin thucha a siem a. HSA ṭhuoituhai chu nungchanga khawm mihai entawn thei dinga um a poimaw thu a hril sa a nih. Kangpokpi Deputy Commissioner Mahesh Chaudhary chun kum 1946-a inthoka khuo recognize le recognize nawhai chengna in um zat le information chipchier taka pe lut dingin Kangpokpi, T. Waichong, Champhai, Saitu, Gamphazawl, Kangchup, Gelzang, Bungte, Chiru, Saikul, Ailen le Hlungtin Sub-Division-a SDO hai chu inhriettirna thupek a siem. Thlazing 2024-a state-a dan lova hung lut rukhai le pangngai lo rak khawpa khawthar belsa nia an hrilhai chu sui dingin Assembly-in Inquiry Committee a lo indin hmalakna bawzuia hieng ang hi um a nih. Assembly Additional Secretary khawma khuo le mihriem chengna in kum le a zathai hi Thlaram ni 10-a pe lut dingin lekha a lo siem ta sa a nih. Deputy Secretary TAN Hills Dr. R.A. Ransing khawma Thlaram ni 13 khan DC hai kuoma lekha siemin State Assembly Inquiry Committee-in information an ngen ang chu pe dingin a lo hril ta a nih. Changer ni 11-a Central, State le an pawl ṭhanga inbikna nei dinga Ministry of Home Affairs-a inthok fielna an dong le inzawmin Manipur besan Naga pawl United Naga Council, UNC chun Manipur-a darkar 48 bandh an puong chu an suktawp. MHA Advisor North East Affairs A.K. Mishra-in UNC President N.G. Lorho lekha a thawnnaa chun hung tlung ding Changer ni 11 khin New Delhi-a an pawl le tripartite inbikna nei a ni ding thu le ṭhang dinga fielna a siem a nih. MHA-in fielna lekha a thawn zo sawt naw te hnungin UNC-in Manipur-a darkar 48 sung bandh an puong chu an suktawp nghal. UNC-in state sawrkar an phut tak chu Congress sawrkar hun laia Manipur-a district thar pasarihai district an nina sut an ngen a nih. District thar pasarihai district an nina la kira an kawpna pangngaihaia um nawk dinga an ngenhai laia hin Pherzawl district khawm a ṭhang ve a, district pasarihai hi 2026 kum tawp tienga kha puong an nih. Evangelical Free Church of India, EFCI kohrana Ramthar Mission Department tienga rorelna insang tak Central Ramthar Board-in ṭhungkhawm voi 41-na mid-year chu Changer ni 1 le ni 2, 2024 sung khan EFCI biekin Zemabawk, Tlangveng, Aizawl-a tlung taka nei a nih. CRB-in ṭhungkhawma hin India hmarsak state le North India inthokin EFCI General Headquarters, Presbytery le Mission Field rorel palai 53 an fe khawm a, resolution 16 lak a nih. Central Ramthar Board ṭhuoituhaiin Missionary Station Spot Survey an neinaa report hai dam ngaithlak niin Ramthar rawngbawlna kalhmang thlirletna khawm nei sa a ni bawk a nih. Tuta ngirhmuna EFCI kohranin India ram sunga mission field pasari nei mekin India ram puotienga rambung paruka missionary chawmnaa an ṭhang mek bawk a nih. CRB meeting voi 43-na chu Thlaṭau 2025 khin Shillong, Meghalaya nei ning a tih. Ramthar Board meeting nei a ni zo hnung Changer ni 3, 2024 khan Aizawl EFCI biekina Ramhlun Veng laia Finance Department thil le inzawmin inṭhungkhawmna nei a ni bawk a, India hmarsak state palia inthokin mi 18 an ṭhang thei a nih. Hi hun hin fund centralization chungchanga thu umsahai hriltlangna nei a nih. Assam Chief Secretary Dr. Ravi Kota chair lakna hnuoia State Executive Meeting a voi 51-na neinaa Assam sawrkar hnuoia thawk Class 1 officer le thawktuhai chu tui inhliu thiem makmawin dan thar siem ni sien ti rawtna an thelut. Assam tuilien chang officer hai tui inhliu thiem naw leiin harsatna lien tak a tlung hlak a. Hieng harsatnahai suknep a ni theina dingin officer hai tui an inhliu thiem a ṭul a nih tiin report chun a tarlang a. Hieng ang rawtna hi Assam sawrkar chun sukpuitling vat a tum niin thudongna chun a tarlang a. Kum tin fur ruotui tam huna Assam hin tuilien nasa tak a tuok hlak a. Mi tam tak umna ding mumal nei lovin a siem el khela hringna chan kum tin an um hlak a nih. Mizoram State Election Commissioner Pu H Lalthlangliana in a puong danin, mipui thlang member 12 nei Sinlung Hills Council inthlang chu thla thar, Thlaphal ni 5, 2024 khin nei ning a tih. Tuta thla chang er ni 10 chenin candidate dinghai hming pek lutna hun hawng a ni a. Nomination paper hai hi chang er ni 11 in en fel ning a ta. Chang er ni 14 chen candidate inhnukdawk nuomhai ta dingin hun hawng a nih. Vote thlak hun sung hi Thlaphal ni 5, 2024 zing dar 7 a inthoka zantieng dar 4 inkar hun sung hawng ning a ta. Vote thlak khar a ni charin vote tiemna nei ni nawk nghal a tih. Sinlung Hills Council-a hin Chief Executive Member, CEM chu a lu tak niin mipui thlang member 12 umin ruot form nominated member pahni an um sa bawk. Mizoram Larsap Indra Sena Reddy Nallu chun zani Ningani chawhma khan Food Civil Supplies and Consumer Affairs, Food Corporation of India, FCI le Indian Oil Corporation, IOC mi poimawhai an hmupui. Raj Bhavan Mini Conference Hall-a inhmukhawmna a hin Larsap chun FCSNCA, FCI le IOC hotuhai chu mipuiin bufai, thautui, oil le thlaisungna gas, LPG-a harsatna an tuok nawna dingin hma nasa nawk zuola la dingin an cha a. Harsatna an nei chun a kuoma intlun rin lo dingin an cha bawk. Tu ngirhmuna FCI godown-a bufai metric ton 13,000 um mekin, FCSNCA godown-a metric ton 8659.33 a um mek bawk ti zani inkhawma hin a tarlang a. Chang er thla quota sem ni ta in, Thlaphal thla quota khom kar thar ela sem nawk a ni ding thu FCSNCA hotuhai chun Larsap an hril a nih. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma keihruoi Council of Minister inṭhungkhawm zani ta neia chun sawrkar thawktuhai dearness allowance, DA sukpung dingin an rel. Cabinet room-a inṭhungkhawma chun RTI donna popo a thlawna BPL hai ta dinga siem theina Proposal for Amendment of the Mizoram Rights to Information Rules 2010 chungchanghai, Proposal for Establishment of Mizoram State Human Rights Commission le Proposal for Creation of 16 Posts chungchanghai, Payment of Dearness Allowance to Government Employees without the approval of the Council of Ministers le Revocation of Notification hai le sawrkar sinthawtuhai kuoma Christmas thilpeka dingin Thlaphal thlaa inthawk hmang ṭan ding DA sukpungna, Payment of Dearness Allowance to Government Employees at 4% chungchanghai bakah Proposal for Appointment of Advanced Metering Infrastructure Service Provider for Implementation of Smart Metering under RDSS chungchanghai an hril tlang a nih. Airport Authority of India, AAI in Shillong Umroi Airport suklien le changtlung lema siem dan ding report a pek chu Meghalaya sawrkarin a remtipuina a pek ta. Umroi Airport changtlung lema siemna dinga state sawrkarin remtipuina a pek hin umzie a neiin hma tieng Meghalaya ta dingin pu tieng vuongna a inzin fe le hung a suk awlsam pha hle ta ding a nih. Nagaland Kohima District sung Kisama Heritage Village-a kum tin Mimtuk thla ni 1-a inthoka ni 10 chen hmang hlak hunpui Hornbill Festival chu hmang ṭan a ni a inthoka, tukum hi a kum 25-na Silver Jubilee ni ta in, tukum Hornbill Festival huoihawttuhai lai Wales ram khom a ṭhang. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio chun tukum Hornbill Festival huoihawttu lai Wales ram ṭhang dinga a ditsak leiin tuta kar khan Wales inzinin thawtlangna thuthlung a ziekpui a nih. Ni 10 sung aw Hornbill Festival-a hin Nagaland sunga Naga hnam dang dang han an nunphung, hnam inchei dan, fak rawng an bawl dan le hnam zemawi pholangna huna hmangin khawvel hrieta inlar a ni ta. United States Commission on International Religious Freedom, USCIRF in tulai hnaia India rama sakhuo zalenna insiet tieng a pan pei ni anga report an suksuok chu India sawrkar chun dawnletna pein USCIRF pawl hi ṭan bik nei le thlek bik nei pawl an nih tiin a hril ve. USCIRF chun India rama sakhuo zalenna chu ngaimaw um tak niin a hril a. Hieng lai zing hin Ministry of External Affairs thupuongtu Randhir Jaiswal chun USCIRF report hin India ngirhmun a tarlang indik naw thu hrilin, hieng ang report hi India hmel suksiet tuma report buotsai a nih tiin a hril a nih. Hienghai baka hin Ministry of External Affairs thupuongtu chun USCIRF report hi India sawrkar chun a pawm naw thu hrilin, hieng ang report indik lo hung suokna USCIRF ta ding khawma thil ṭha naw an chang thei thu a hril a. Hieng ang tum bik neia report hi buotsai ta ngai lo dingin ngenna a siem bawk. Dan bawsiehaiin tangna jail sunga hnam bing anga inthlir hranna um hlak chu Supreme Court chun a lo suktawp ta. India ram state ṭhenkhata jail-a intanghai hi hnam hnuoihnung le hnam insang lema ṭhein sin an inthawtir hlak a. Hnam inhnuoi lema ngaihai chu thil sukfai le hmunphiatna sin inthawtirin hnam insang lema ngaihai chu thlaiin sungtir an ni hlak a nih. Hieng anga chi le chi, sakhuo le rawng hmanga inthlirna um hlak chanchinbu mi Sukanya Santha chun Supreme Court-a khingin, Supreme Court chun hi thu hi a ngaituo a. Jail sunga inthlir hranna um hlak chu India danpui Article 15-na bawsietna a ni thu hrilin, hieng ang dan lo fepui hlakna state hai chu suktawp nghal dingin an hriettir. Karnataka Health Minister Dinesh Gundu Rao-in Hindutva thuring vawngtu Vinayak Damodar Savarkar chu safa hlak le bawng that khawm pawisa lo anga a hrilna chun buoina a chawk suok nasa hle. Hienga Karnataka Health Minister-in Savarkar-a chanchin a hril hnung hin ram ṭhuoituhai laiin selna nasa tak a chawk suok a, Savarkar-a safak chu bawngsa khawm a ni el thei a nih tia a hril chu Shiv Sena le BJP party ṭhuoituhaiin an theida hle. Shiv Sena le BJP ṭhuoituhai chun hienga Savarkar-a chanchin indik naw taka Congress haiin an hril hi zalenna lo suol suoktuhai hmusitna a ni thu an hril a. Shiv Sena ṭhuoitu Sanjay Nirupam chun Maharashtra mipuiin an inza le an ngaisang Savarkar-a chanchin thudik lo hril ta ngai lo dingin Congress hai a hril lawk a nih. Nirupam chun video fe thlengin Congress ṭhuoituhai thuhril hi na takin a dem a. Hienga Savarkar-a chanchin thudik lo hi Congress haiin an hril rawp a ni chun Maharashtra mipuiin Congress hi an la phum hmang ding a nih tiin a hril a nih. Iran-in missile tam tak hmanga Israel a kap le inzawmin India sawrkar chun Israel rama India mihai ngaituona thusuok siemin tuolsung mihaiin sietna laka inthawk an him theina lampui an siemhai chu zui hram hram dingin an chah a. Thawlenia thawklekhata Iran-in missile 200 bawr Israel a kap hnung khan Israel rama um India mihai chun an himna chu ngaituo um hle thu an hril a. Iran missile hung vuonghai lai chu thla lo lain an beidawng thuhai an inzawt a nih. Israel ram thuneituhai chun India mi a ṭhangin a ram mi ṭhenkhat chu bomb laka an him theina dingin hmun hnai tak pan dingin an inhriettir a. India sawrkar khawmin a ram mihai chu ṭul lova tuolsuok lo ding le inhumhimna bul hnaia khawsa dingin an fui a nih. Sin zawngtuhai ta dinga sin ruok um ṭhenkhathai hung suklang ei tih. National Bank for Agriculture and Rural Development, NABARD Assam hnuoia thawk ding office attendant sin 108 lak a ni ding. Thiemna tieng pawl 10 pass ṭul a ta. Pawl 10 post a ni leiin graduate le a chungtienghai chun hnina pe lut thei naw ni hai. Kum tieng Changer ni 1, 2024 chena kum 18 le 30 inkar han hnina pe lut thei an tih. Application form hi tuta thla Changer ni 21 chena an official website www.nabard.org-a online fe thlengin pek lut thei ning a ta. Thuchieng lem khawm ngaiven thei ni bawk a tih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin hun hmangin hoi.